Mia so un aspirante cuoco autodidata e rielaboro i piati dea tradision veneta. Varda che questo xe Veneto, Scott Gotti, no xe MasterChef. Va ben, Claudio, demoghe na posibilità. Che ricete gheto rielaborà, per esempio? E ora go fato el bacà mentecato. El bacà xe un fià dimentecato, a fin. I bigoi in calsa. Speremo che i se gabia cambià prima de cusinare. E sardee in saon. E stasera cosa ne portito? Stasera ve propongo un piato dea pasticeria veneta, el sanme al ciocoato. Ah, belisimo, riceta famosisima e bonisima. Prego, fane vedere come che te a fè. Ah, e ora, senplice. Ah, te toi ea ciocolata. Te toi bel salame fresco de casa. Te fè a fete. No, oh, sito drio fare? Ma te vorè mia metere la Nutella col salame? Speta, ragasi, volevo mostrarve anca che altra rivisitasion. Quenta, Eusebio. No, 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 sicuresa.